Bababa na natin ang pinasok. Let's go. Lalim. Lalim. M Random TV. Bababa na natin ang Tulasok. Let's go. Lalim. Whew. Thank you for watching Emerendum TV.